Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini saya akan mereview ulang atas pemakaian pisau Cutlery Pro setelah dipakai di hari Rabu Idul Kurban kemarin keluarga itu menyembelih 3 ekor sapi, ya beratnya kira-kira 500 sampai 600 kiloan. Jadi saya ingin setelah sembelihan itu pisaunya masih setajam apa. Nah, mari kita review. Sebelum kita review, kita minum kopi dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kemarin dapat 3 ekor dan saya jagal amatir, belum mahir dalam menjagal karena terus terang jagalnya itu cuma musim Idul Adha saja. Jadi setahun sekali. Kebetulan saya pakai teknik sayat. Jadi teknik sayat itu saya ginikan dulu, baru saya masukkan. Memang hasilnya apapun, insya Allah ya menurut saya itu sudah sah secara sembelihan. Ini setelah 3 ekor itu apakah masih bisa slash tisu basah, slash tisu, dan slash kertas dulu sama kertas nanti. Coba kita stroping dulu. Kalau dilihat dari bahannya, harusnya ini masih cukup tajam. Karena terus terang bevelnya itu juga saya bikin tidak lebar-lebar. Bevelnya kira-kira 1 atau 1,5 mili, jadi tidak ada 2 mili. Memang untuk memperawet ketajaman, tapi secara ketajaman itu berkurang apabila bevelnya itu lebih besar. Jadi coba kita slash tisu basah. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah tisu basah masih bisa, cuma hasilnya itu kasar dan berat. Beda waktu sebelum sembelihan, ya mesti sih, karena kan sudah dapat 3 ekor sapi, jadi wajar jika sembelihannya itu ketajamannya menurun. Sudah tidak semut, ininya apa ya, kasar. 1 untuk slash tisu kering. Slash tisu kering harusnya masih bisa, karena selama tisu basah bisa, pasti slash tisu kering itu juga bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Sama, hasilnya masih bisa, cuma berat dan ini tidak rapi. Hasil potongannya tidak rapi. Yang ketiga, slash kertas gulung. Masih enak, cuma ya itu tadi, sudah menurun atau berkurang ketajaman. Apakah layak masih untuk sembelih? Harusnya layak.
Karena bagi orang yang pandai menyembelih, satu pisau ini bisa sampai 20 ekor sapi. Karena bagi penyembelih profesional itu kalau sudah 4 salurannya terputus, dia sudah diselesaikan. Maksudnya sudah tidak diekek-ekek lagi. Nah, kemarin saya itu masih pengen yang dalam dan saya tanya menjadi lebar. Itu bagi orang yang profesional tidak penting. Selama 4 salurannya sudah terputus, insya Allah itu sudah sah. Nah, masih enak untuk selesai. Mungkin itu menurut saya pisau ini kalau dilihat dari sisi harganya itu cukup worth it untuk dimiliki, karena secara bahan sama dengan Isel, sama dengan Victorinox, dan harganya dia yang paling murah. Walaupun secara harga Cina dia paling mahal, tetapi secara kalau dibandingkan dengan pisau Eropa, ini harganya separuhnya. Ini kalau dibelikan Victorinox dapat separuh atau setengahnya sini aja, setengah ini. Karena Victorinox yang 28 cm itu harganya sekitar 1 jutaan. Nah, ini sekitar 500-an ribu. Mungkin demikian, semoga review ini bisa membawa atau bisa mengedukasi bagi para penyembelih amatir seperti saya untuk memilah dan memilih mana sih pisau yang cukup worth it untuk dibuat sembelihan. Nah, lain waktu saya akan review juga kekurangan dan kelebihan pisau Cutlery Pro ini. Mungkin demikian. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Allah